Hello, uh, welcome again to my YouTube channel. So, uh, now I will discuss the theories in criminal law. So, uh, pinaka-importante itong theories in criminal law kasi na dito uh, dito nagbe-base ang criminal law sa ating bansa. So, dito galing ang principles at theory na ginaya sa ating mga uh, special laws at criminal law. So, sa juris in criminal law, may dalawang theories in criminal law. So, uh, ito ay yung classical or other means ng classical is juristic theory then uh, the positivist or realistic theory. So, when we talk about classical, the basis of the criminal liability is human free will though so ang basis niya sa criminal liability is ang human free will and the purpose of the penalty is retribution so when we talk about retribution this is uh, likely uh, somewhat vengeance diba ito yung paghihiganti so ang focus ang purpose ng penalty dito sa classical theory is paghihiganti so uh, according to this theory man is a moral creature with an absolute free will to choose between good and evil. So, ang tao daw ay may free will. Uh, dalawa lang i choose nila with the, uh, either good or evil. So, here, more is stresses So, nakafocus ito uh, upon the result of the crime than the criminal. So, there is scant regard for the human element. So, hindi niya pin-focus dito yung tao nagbawa or yung criminal but uh, there is the crime kasi uh, eh kasi uh, ang pin-focus nito is yung free will to choose di ba so when we talk, we talk about positivist naman uh, or realistic theory man is subdued occasionally uh, by strange And morbid phenomenon daw, which constrain him to do wrong. So, crime is a social and natural phenomenon. So, nan dito na daw sa society. And crime, then it cannot be treated therefore by the application of abstract principles of law or by the imposition of punishment. So, the purpose of the penalty is reformation of the accused. offender there is regarded as, as a person who needs treatment. So, dito, sa positivist, uh, nagpo-focus nagpo sila sa criminal itself. So, ito yung number one uh, difference. Sa classical, uh, the result of the crime, sila nagpo-focus, while sa positivist, sa criminal. So, sa positivist, ang tao daw ay may sakit. So, dala daw ng social and uh, natural phenomenon wherein hindi talaga natin uh, uh, hindi talaga uh, masabi sa pamalikayan. Di ba? So, nandiyan na daw yung krimen. so May sakit daw ang tao, then it will be focused on the treatment or the reformation of the accused. So, ito yung uh, difference ng classical at positivist. So, I will discuss further So, as uh, I have said, classical is more focused on the free will of the person. So, ang tao the may free will to choose between good and evil. Dalawa lang ang, uh, ang i-choose niya. Good and evil. So, ang focus nito is uh, yung crime. So, the result of the crime. Ang uh, focus ng classical. Then, ang positivist naman is Uh, yung tao do ay masakit. Uh, so, the penalty is reformation. Kailangan i-reform do siya. I-change siya. So, in order to change his behavior, kasi may sakit siya. Uh, may sakit na galing sa social interaction or uh, natural phenomenon. So, kailangan siya i-reform or i-change as a criminal. So, nagpo-focus ang positivist theory sa criminal itself. So, nalaman natin na uh, itong dalawang tsuri na to, ito yung uh, dito natin binibase. O dito binibase uh, ng, ng Pilipinas ang paggawa ng criminal law. So, this is the difference between the two. So, thank you for listening. and then please subscribe and hit the bell notification for more videos